Mabuhay! Ako ang inyong kakampi na si Puting Pinoy. So ginawa ko yung susunod na video nung mga January pa. Isa sa mga pinakagusto kong bagay tungkol sa Pilipinas ay maraming iba't ibang magandang wika. Kaya maraming salamat kay Jericho Arceo, you know what I'm saying, para sa pagturo mo sa akin ng konting Kapampangan. Enjoy mga kakampi, nakakatawa talaga ito, you know what I'm saying. Kaluguran daka. Up here. Sige, so mga kakampi, did you know this about Jericho Arceo? Wow. Unang fact tungkol kay Jericho Arceo. Kapampangan ako. Paano mo sasabihin yan sa Kapampangan? Kapampangan ko tol pag maragul ko, daya ang po kaladwa ko, sese na ako ning ginumiyabe-yabe mo. Thank you guys. So one phrase. That's the song actually. Sa Kapampangan song. Kapampangan ako, blood and soul. Good. I'm proud. I'm a servant of God. Sese na ako ning ginu. Sige, ano ang isang phrase na pwede mong ituro sa akin? Sa Kapampangan. Okay, this is a Kapampangan proverb phrase from Antioch. It says, Bisa kapane. Bisa kapane. Yeah, that's beautiful. Yeah. Bisa kapane. Wow, yeah. Bisa ka pa niya. Bisa kapane. Yeah. Bisa Bisa kapane. kapane. Yon. Yon! Yan! Yeah, you got it. Oh. Second proverb is, teka mag-dive. Kaya kong mag-dive. Yeah, so, teka mag-dive. Teka mag-dive. Yeah. Bakit ganun ba talaga yung dive? Yeah. Kapampangan, you know, when it's Angeles, right? Angeles Oo, City. oo. We call it Angeles. The third, this is really academic. Kaluguran Kaluguran daka. daka. It's I love you, bro. Kailuran, kaluran, kalugaran, kaluguran daka. You really touched me. There we go. When you slow it down, it's kaluguran na ka. You are my friend. Yeah. Kaluguran is love. Kaluguran is Kaluguran daka. yeah. It's a stress. What more? Oh, mangan naka. Mangan naka. Yon. Eat now. Mangan naka. Oh, this last. Manang naka. This is the last phrase. Patugot. Patugod. Yeah, you have to say it with passion. Patugod. Yon. Patugod. Like, shut up. Yeah. Patugod. Sorry. Okay lang yan. Marami siyang kinakain na kanin. Dakal kung kakanan anasi. That's the Kapampangan. Takal, Matako. matako, ku. Matako, Ku. I eat a lot. yeah, takaw mata. Parang takaw mata. Takaw tako. Takaw tako. Masarap. Manyaman. Manyaman. That's masarap. Manyaman. Masarap. Manyaman. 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 Manyag is can we have. Manyag. Manyag tubig. Tubig is danom. Manyag dunom. Danom. Danom. Yeah. Manyag Manyag dunam. Danum. Danum. Yeah. Manyag kung danom. Manyag Oo. kung Oo. Danom. Salamat. Oh, sobrang excited ako. You want ice tea, bro, or cucumber? Anong iniinom mo? Ice tea, bro. Iced tea din sa akin po. Kaluguran daka. Thank you, bro. Wow, magaling na ako. Biyasa. Biyasa. Biyasa ko. Magaling Bihasa ako. Yes, Yasa yes. ko means marunong na ako. Wow, may mga deep Tagalog pa lang Kapampangan. That's right, man. It's Wow, yes. more related. Do you know Ilocano? Absaw ti Ilocano. When? When? Papanam. What's that? Saan ka papunta? Maraming salamat kay Jicky Boy. You know what I'm saying? Like, this was just a lot of fun. Pagkatuto ng konting Kapampangan. Up your Jicky Boy, bro. You know what I'm saying? Go, psh! Mabuhay kayo. Paki-subscribe At sampalin! ang kampana. Okay.